Evet, artık ince temizlikler kaldı. Bilecik şivesiyle konuştum. Daldı dedim. Dekatantik Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bu seferki videoda duvarlara dekoratif süsleme yapma tekniklerinden bahsedeceğiz ve ayrıyeten birlikte uygulayacağız. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi bu kanal bir internet kursudur. Bu internet kursuna kayıt olmak için tabii ki ne yapmamız gerekiyor? Kanalıma abone olun ve zile basın arkadaşlar ki ben her zaman burada olabileyim. Son bir haftadır evimin badanasıyla uğraşıyorum ve evimi tek başına boyuyorum. Hem kafama göre istediğim gibi renkleri kullanabiliyorum, hem ekonomik olarak tasarruf ediyorum, hem de sizlerle uyguladığım bazı teknikleri paylaşmak istiyorum. Ben şu kolonu kırmızı yapmak istiyorum. Bunlar duvara sabit. O yüzden bunları çıkarmadan boyamamız gerekiyor. İlk önce bu güzel yadigarları bir koruma altına alalım. Korumaya aldık. Şimdi ben bu kolona baktığım zaman benim hayalimde şu kısımda bir ağaç var. Ağacın kökü buraya kadar uzanacak. Ve buraya kadar dallar gelecek, yapraklar olacak. Bunun için bir kalıp çıkarmam gerekiyor ve bu kalıbı çıkarırken yapışkan asetat kağıtlarından kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu yapışkanlı kaplama kağıdını açıp ilk önce duvara sabitleyeceğim. Şöyle bir ağaç düşünüyorum ben. Kökü buradan dümdüz gelecek. Dalları da hafif seramik süslemelerime doğru eğilse yeterli. Şimdi dalları istediğim şekilde çizeceğim. Bu arada bakın işte kurşun kalem kullanıyorum. Fark etmişsinizdir, çok belirsiz çizgiler, keskin çizgiler çizmiyorum ki böyle yanlış çizdiğimiz zaman silebilelim. Bu şekilde çizdikten sonra artık kağıdımızı oradan çıkaracağım. İlk önce belirsiz çizgilerini belirginleştireceğiz. Tabii ben her zaman ne diyorum? İşlerimizi keyifli yapmak gerekiyor. O yüzden ben kendime bir kahve yaptım. Bakın çok özel bir, cezvede özel bir fincanda. Bu toprak cezve ve toprak fincanı inşallah da çizimin üstüne dökmem. Kapadokya'dan bizzat aldım. Ben bunu ilk defa sizlerle denemiş oldum. Köpüğünü kaçırdım o yüzden. Ama şunun toprak kokusu bence bana yeter. Köpüğü aramam bile. Harika kokuyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu tada varmalısınız. Şimdi bu çizimleri belirginleştirirken ve hazır kahvemizi de içerken ilk deneyimimi sizlerle paylaşıyorum. Fikirlerimi söyleyeceğim. Ayrıyeten çömlekçiden kullanımıyla ilgili aldığım bilgileri vereyim. Üzerinde sır tabakası olmayan bu çömlek bardaklarda eğer sadece Türk kahvesi yapıyorsanız o zaman süt falan karıştırmamanız gerekiyor. Ve bunda Nescafe ya da başka bir şey içmemeniz, kullanmamanız gerekiyor. Bu cezve ve bu fincanı ben sadece ve sadece Türk kahvesi için aldım. O şekilde tavsiye ettiler. Yoksa kokusu birbirine karışabiliyormuş. Şu an bakıyorum. Fincan çok sıcak, elimi yakıyor. Uzun süre elimde tutamam mesela. Kahve içine bile işliyor. Ama tadı, kokusu harika. Çizimimizin çizgilerini yapmaya devam edelim. Üzerinde olduğu için bazı yerlerine belirsiz yapmıştım. Çalıştığım için daha doğal bir ağaç görüntüsü verebiliyorum. Dümdüz olan yerlere bazen böyle çıkıntılar, doğal ağaç şekilleri verebiliyorum.
saat oldu. Bu işler biraz uzun sürüyor. Kesme ve yaprak çizip kesme. Evde yokuz. Ben geç oldu diyorum ama sanırım komşular bunun çok farkında değiller. Yarın devam arkadaşlar. Evet, yarın oldu. Yarının olduğunu nasıl anlıyoruz? Makastan anlıyoruz. Neden? Çünkü artık sıra kesmeye geldi. Bitirdik. Şimdi yerine yapıştırma işlemine geliyoruz. Tam kökünün buraya paralel olacak şekilde bittiği yeri ayarlamıştım. O yüzden en başta bunu dümdüz bir şekilde ayarlamak önemli. Orayı doğru yapıştırırsak tüm dallarda yukarıdan aşağıya doğru yerlerine yerleşecek. Buraya kadar böyle geldik. Şimdi kağıt bantları çıkarıyorum. Nazikçe. Ve artık şurayı serbest bırakıyorum. Buradan dikkatlice yapıştırmaya devam ediyorum. Hava kabarcıkları kalmamasına dikkat etmeye çalışıyorum. Tam hayal ettiğim gibi, istediğim gibi yerine oturdu. Bunu biraz yaprak yapacağız. Tabii ki kalan bu parçaları atmayacağım. Her zerresine kadar değerlendireceğim. Ki biliyorsunuz beni, ben atık malzeme değerlendirme videoları daha çok çekiyorum. En sevdiğim şey şöyle kolay bir yöntem de deneyeceğiz. Bunu kat kat katlayacağım. Bu kalan parçayı. Bu boyutlarda büyüklü küçüklü yapraklar keseceğim. İşlemleri de bitti. Şimdi gelelim boya işine. Boyama işleminden önce de tabii ki yine kağıt bantımızı devreye sokuyoruz. Gelelim boyayı hazırlamaya. Böyle bir kabımız var. Fırçamız ve boya karıştırıcımız. Natura Gülen boya. Şarap kırmızı yazıyor üzerinde. Şimdi ben bunu açacağım. Su bazlı boya. Bakalım biz bununla istediğimiz kırmızıyı elde edebileceğiz mi? Bu biraz daha böyle bordo gibi.
Şimdi ben buna beyaz boya katıp katmamakta, rengini açıp açmamakta kararsızım. Az süreceğim. Fırçayı hiç bulaştırmadan. Çok koyu. O zaman buna biraz beyaz boya katacağım. O tüpün tamamını boşaltmam lazım. Tüpün tamamını boşaltmak için biraz su koyacağım. %10 kadar zaten bu boyaları sulandırabiliyoruz. Ben çok fazla, yani bazen üstünde %30 falan yazıyor ama hani bizler böyle usta badanacı olmadığımız için onu sıçratabiliyoruz ya da tam kapatamıyoruz duvarı. O yüzden ben genelde boyaları %10 sulandırıyorum sadece. Çok az bir miktar boya tamamını alabilmek için su koydum. Çalkalayacağım. Evet, çok daha fazla attı. Şimdi buna beyaz boyayı da katarsak bu duvarı 2 kat koyardı diye düşünüyorum. Beyaz silikonlu boyamızdan kesme işlemlerini yapacağız fırçayla. Şarap kırmızısı oldu. Bakın şimdi burada dalgalanmalar var gördüğünüz gibi. Bu çok normal. Çok açık rengin üzerine koyu renk bir boya uyguladık. Bu ancak bu kat kuruduğu zaman 2 saat bir kuruma süresi var bu birinci katın. Birinci kat kuruduğu zaman üzerine de ikinci katı attığımızda bu dalgalanmalar ortadan kalkacak. Şimdi birinci katın kurumasını bekleyeceğim. İkinci katı da atacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet, şimdi en eğlenceli kısmına geldi. Birazdan sonucu göreceğiz. Bantları kaldırıyoruz. Kaldı. Bilecik şivesiyle konuştum. Kaldı dedim. Evet, artık ince temizlikler kaldı. Ben bunları yapacağım. Sonucu beğendim. Kırmızısı gayet güzel oldu. Koltuklarıma da uyuyor. Siz de böyle evinizde eşyalarınıza uygun İstediğiniz dekorları duvarlarda oluşturabilirsiniz, süslemeler yapabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz internet kursumuza yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca sormak istedikleriniz ve öğrenmek istediğiniz teknikler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizlere sanat dolu, keyifli, iyi günler diliyorum.